mina olen Artur Altmets ja vastan siis paarile küsimusele. Kes sa siis täpsemalt oled ja kui vana sa oled ja millega sa tegeled? Vanust on mul siis 14 ja sõidan Eestis semipro klassis drifti. Kas teisi sama noori on veel? Meie klassis ei ole, aga klass allpool street klassis sõidab küll nooremaid poisse ka. Okei, kui vanad seal siis on, tead? Ei tea. Kõige noorem on vist 15-aastane, keda ma tean. Miks sulle drift meeldib ja miks sa seda sõitma hakkasid? Et siis sai toodud üks 5. BMW, millega siis juba 9-aastaselt põllu peal sain harjutama hakata ja nüüd siin olen, et siin eelnevad aastad olen sõitnud talvedrifti etappe. Üldkokkuvõttes olen saanud mõlemad eelnevad aastad 3. koha ja sealt juba hakkaski mõte arenema, et võiks suvel asfalti peal ka drifti sõita. Miks see auto ja kuidas see auto lugu siis on, et kuidas said ja? 2019 siis minu suurem vend hakkas seda ehitama ja 2019 hooajal ka ta sellega sõitis ja sõitis ta sellega kuni 2020 aastani, pidi ta selle auto müüma ära A-Vaidale, kellelt me siis hiljem selle tagasi ostsime ja siis terve talve otsa seda näõppisime ja lõpuks saime kevadeks ta siis driftivõimeliseks. Aga miks just siis see auto, et miks te selle valisite? See tundus sellel hetkel kõige parem variant, et tegelikult meil oli ka üks teine E46 kere, millele pidime siis ehitama kõik driftiks vajalikud asjad, et driftiautoks ehitada seda. Kuna ei olnud seda aega, et see auto valmis ehitada, siis pidime ikkagi leidma mingi valmis lahenduse ja siis A-Vaida tuli meile lahkesti vastu ja sai temalt ostetud siis see auto. Aha. Ja see, nagu me siis aru saame, on see venna pärand, nii-öelda, viid seda edasi. Aga mis sellel siis, mis mootor sellel on ja mis selle spekid üldse on, et ma tean, et te käisite Dünos, et mis numbrid saite? Tegemist on siis V8 biturboga, PEM-i V8 M60, et on tal siis 2 turbot ja hiljuti Dünos käides tegi ta 430 kilovatti ja umbes 800 newtonmeetrit rattast. Ja see on siis safe set või kannatas veel peale keerata? See oli siuke jah safe, et me lõpus keerisime maha, aga esimeste tõmmetega tuli veel rohkem, et ma täpselt numbreid ei mäleta, aga et 0,8 barriga oli siis see tõmme, et turbost kannatab veel juurde keerata, et jõuruumi veel on. Okei, aga mis sulle endal selle auto juures kõige rohkem siis meeldib? Ma arvan, et mulle meeldib selle auto juures see välimus, see bodykit eriti, et ma ei tea, et Eestis väga paljudel teistel driftisõitjatel siukest bodykitti on, et see on siuke omalaadne. Okei, aga kui küsida drifti najal nüüd edasi, siis milline rada sul lemmikrada on ja miks? Ma arvan, et mu lemmikrada on Kulbilu, et eelmine aasta oli seal ka võistlus, et kui eelne võistlus trennis sai käidud, siis sai kohe selgeks, et see rada on mu lemmik, kuna see on kõrguse vahe muutus on seal vist 38 meetrit, et seal on niimoodi üles-alla mäge sõitmine, et pidamine ja grip kõik muutub. Okei, aga kas sulle meeldivad pigem nagu kiiremad rajad või tehnilisemad rajad? Mulle pigem meeldivad siuksed kiiremad rajad, kuna ma arvan, et tehnilistega on siuke käkerdamine ja eriti kui sul jõud taga on, siis on kiire raja peal kindlasti lõbusam sõita. Seda on kindlasti. Aga kas sul on mõni äge seik või jutt ka rääkida mõnest driftiüritusest? Ma arvan, et kõige meeldejäävam oli eelmise aasta sügisel, kui toimus Kehalase viimane etapp, superfinaalid. Et seal superfinaalides jõudsime nii kaugele välja, et saavutasime 4. koha
et see oli kindlasti meeldejääv üritus minu jaoks. Okei. Ja mis su tulevikuplaanid siis on? Kas sa tahad kõrgemale jõuda ja kaugemale või? Selle aasta panused on kindlasti kõrged, et kuna eelmine aasta oli mu esimene hooaeg ja sai siin juba proovitud küll, siis see aasta võiks juba tulemusi ka teha. Okay. Aga ma tulen korraks auto juurde tagasi, et mis see aasta siis autol uut on nagu, et mis muudetud on mootori juures või kas sai mingit upgrade'i või ei saanud? Mootori koha pealt sai ta talvel nüüd ümberehituse jälle või tähendab rebuildi nii-öelda, et sügisel mu suurem vend siis osales ka Läti arvestuse viimasel etapil, et sai üle pika aja käe soojaks jälle, aga lõpus hakkas karteri tuulutusest jälle korralikult õli välja lahtmama ning pidime mootori jälle lahti võtma, et Ruuki garaaž aitas mind sellega, ehitas mootori altosa uuesti kokku, et saime siis nüüd mootori kokku ja ega eelmise aastaga mootori üldkoha pealt midagi muutunud ei ole. See aasta lähme ka siis üle etanoolkütuse peale, et eelmine aasta bensiiniga sõites tekkisid meil mitmed probleemid, et nüüd siis jah. Ma tean, et sul on ka Interbeater ja sa teed kõvasti sotsiaalmeediat oma küljelaskmisega seal, et mis su see sotsiaalmeedia on ja mis sa seal täpsemalt teed siis? No drifti kanal on ikkagi meil Erikste drift, aga kui keegi tahab, siis TikTokis on meil siuke kanal nagu Metsküla drift, et seal me tegeleme siukeste Peeterite ja värkidega pigem rohkem, et saab neid piitsutatud seal. Tahaks tänada oma sponsorid, enda pere, isa, kes on mind alati aidanud, enda tiimi ja siis Reibal ja Öterkaad, kes on selleks hooajaks minu auto jälle halliks värvinud, Hepad, kes on meid kütusega jälle varustanud ning Eino Disaini, kes on teinud selleks aastaks meile siukse ilusa liveri ja ka siis Wrappedit, kes on selle siia peale kleepinud. Siis ka tahaks tänada Debolari, kes on aidanud meie varuosadega ja ka sillaseadistustega. Ja kui kellelgi on soov mind toetada mingil viisil ja tahab, et tema kleep siin auto peal ilusti välja säraks, siis oleme igati avatud ja meie kontakti leiab meie Facebookist. Aga mis on siis järgmine koht, kus meie kohtume? Meie kohtume siis Augustfestil, et olen seal enda autoga kohal, teen väikse lõbusõidu. Aga aitäh sulle, Artur, ja näeme juba Augustfestil. Jah, aitäh! Davai.